Чӑваш Ене ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе ҫӗршыври Центрсоюз канашӗн пайташӗсем килнӗ. Хӑнасем потребительсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашӗҫ, районсемпе ялсене ҫитсе килӗҫ, кулленхи ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Чи малтанах вара вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе курнӑҫрӗҫ. Республикӑра потребительсен ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ӑна аталантарма сахал мар ӗҫ йӗркеленӗ. Халӑх таварсене туяннине, вӗсен пахалӑхӗ пысӑк шайра пулнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫӗршыври Центрсоюз канашӗн ертӳҫи Дмитрий Зубов чӑвашсен ӗҫ опычӗ ыттисемшӗн чӑн-чӑн тӗслӗх терӗ. Ҫавна май форума тӗрлӗ регион ертӳҫисене йыхравланӑ. Сирӗн ӗҫе хакласа ыттисем те тухӑҫлӑ ӗҫлеме вӗренмелле, терӗ Раҫҫейри Центрсоюз канашӗн ертӳҫи. Ӗҫлӗ тӗлпулура Дмитрий Зубов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне ҫӗнӗ проектсемпе паллаштарчӗ.